Cò bh' ann? Dè bha e coimhead mar? Well, bha falt donn aige, bha briogais ghoirid is brògan air a' Cò bh' ann? Cò bh' ann? 'S dòcha gur e esan a ghoid an leabhar. Chan e esan a bh' ann. Ciamar a tha fios agad? Well, tha falt glas air, chan eil briogais ghoirid air, is chan eil brògan Adidas air. Feumaidh mi suidhe sìos agus anail a ghabhail. Hey, thusa! Tòrr air ais! Dè tha ceàrr? Bha duine a' goid. Bha duine a' goid. Cò bh' ann? Bha briogais bheag agus Adidas trainers air. Tha mi a' coimhead airson an leabhar am balach seo. An uair a ghoideadh mise. Faodaidh. Seall, innis e trobhad. Stop! No, tha mi ag iarraidh airgead airson na ideas seo. Hey, thusa, stop an sin! Ah! Feumaidh mi a dhol dhan ospadal. Oh, tha mo cheann cho goirt. Tha mi duilich. Thoir seo am bata agus notebook air ais. Tha mi duilich gun robh mi air an cheann. Well, tha sin ceart gu leòr. Tha mi dìreach air fèileadh dha. Well, tha a h-uile duine a' fèileadh dha. Trobhad gun cheannard. Ach, ciamar a tha thu? Ceart gu leòr, dìreach sgop beag de cheann. Well, tha naidheachd math agam. Fhuair mise notebook agus am bata air ais. Thoir seo, thoir mise air ais dhan dorm. Ach, tha e math airson a bhith ag iarraidh.